E whakatūpato ana ētahi mātanga hauora Māori i ngā māngai Māori, māngai tōrangapū Māori, e whakataetae nei kia tūpuhi ake ai ō rātou tinana. Hei tā rātou ngā mātanga hauora nei, he whiu anō ka pā ki te tinana i roto i te mahi whakatūpuhi tinana. Ko te hauora o te tangata te pou tokomanawa o te hotu manawa Māori. Ko te whakaheke mōmona tētahi o āna kaupapa nui. He upoko, he puku, he whiore o tēnei kaupapa. Iti te haere ki a au, ā, ko tēnā te, you know, kia eke panuku, eke Tangaroa. Ko te mea nui te eke Tangaroa. Nō reira ko te whakatūpato kia āta whakaheke te tangata i tōna mōmona, kia kaua pea e whai i te tauira a ēnei kaitōrangapū. Ko te whakataetae, kia kitea ko wai o rātou ka kaha rawa ki te whakaiti i a rātou anō i roto i te wā poto. Ahakoa te pai o te whakaaro, e ai ki ēnei mātanga hauora, he kino hoki kei roto. E ai ki ki ngā taunaketanga, ā, mēnā kia tere mākere te taumaha, ā, arā, ā, ka hoki ki tōna o mua. Ā, nō reira kia tūpato ki te terenga. Kia nui te korikori o te tinana, kia iti hoki te kai inā kai kino. E hiringa i te mahara te mea nui, ko to, ko tenei mea nei, kia whakataungia ki roto i a koe ko tenei to hiahia, ko tena te arai nui. He wero hoki tā te rōpū nei ki ngā mema tōrangapū Māori i roto i ā rātou mahi whakaheke taumaha. Kia mau, kia ū ki tēnei kaupapa mō he wā roa, ehara mō te whakataetae noa iho. Kua takoto te mānuka, hikitia ake. Rapara Tawhai, Te Karere.